Ce poème fait référence à la section des eaux thermales parlant des ondines dans cette période illustre qu'est l'Atlantide. Je commence. Eau trouble. Chaque parcelle de toit n'est rien dans l'océan. Des couleurs, des pigments ne le sont pas vraiment. Le bleu absorbe les longues lumières orangées, miroir à l'envers du vide des eaux. Que c'est fascinant en somme de miroiter autour. Diffère l'océan qui domine le ciel. À la lumière, les surfaces nuageuses se déshabillent. Sans peine, juste là, à contempler les étoiles qui se baignent. L'eau translucide, texturée avance et frappe sans prévenir. Intimidé de cette proximité au clair de lune, que mes pensées s'estompent en sa pensée illuminatrice. Où l'intensité se gagne et hurle en moi l'énième plaisir. Succomber au mal, les rayons étroits, je supplie. Vouloir être seul, je le veux, qu'il n'y ait plus d'accès. M'intimant de développer de palpables expressions jusqu'à là inconnues, compromettant ce qui me traversait avant de s'estioler. Et je me demande, curieux de savoir, quel goût a l'océan ? Depuis enfant, j'ai tant aimé le savoir, goûter de mes salives le bleu gustative. L'eau se prépare, le revers se déverse. Puis de nulle part à l'envers, l'océan détruit de mille pièces. La langue et l'eau pendent en un furtif jet, celui d'un cycle d'effluves sans début ni fin. Un verre se vidant de son mystérieux fluide. La parcelle d'abysse en toi, plongeant dans mes entrailles, je la sens secouer mes sens, gémir sous mes reins. Une apothéose de douleur qui surplombe l'extase. C'était profondément désespéré. Frontière lisse entre donner sa vie et absorber pleinement cette vie. Ressentant ce cocktail m'enlever des mois de frénésie. Je bouscule désireux ce trop-plein d'océan. Des filets tendent là-haut, espérant se hisser pour rejoindre le paradis. L'enfant que j'ai été grimace sans retenue au gré des fils. S'évapore quand l'océan refait des siennes. Un paradis illusoire, trempé pour le petit que j'ai été. Nageant pour regagner la surface. Un enfer pour moi, qui comprend que la noirceur de la mer m'a englouti et me tient comme un pantin. Des bruits extérieurs, corrompus, ne mentent plus. Ils ne mentionnent ni le torrent superflu, ni l'expansivité impitoyable des marées, ne produisant plus d'un souffle de vie. L'océan quitte sa perfection, jonchant les vents aussi lents que l'attente. Combien de temps avant la sécheresse de la terre qui scelle la mer ? À ma grande surprise, l'air comprimé décide de partir. Je ne fais qu'un avec l'imprévisibilité du ciel, des profondeurs océaniques. La réalité nous rattrape, elle nous dépasse telle qu'on se perd à la dérobée. De la même manière que le bébé puisse disparaître innocemment de l'imaginaire et devient mort-né à la tombée des rafales, défigurant comme un voile épais l'appareillage que l'on s'est accoutumé à porter. Une promesse de changer au corridor de la liberté, libre d'imaginer, de s'embuer au flot discontinu des eaux. Un océan, trouble de coloris qui se câline en compagnie de la Voie lactée, beige et velouté, d'un blanc inaltéré, flâne en chœur auprès des flocons dispersés. Assortiment de fusion, ciel et mer se réajustent, d'éclats de saphir, de cyan au bleu et azur. Apaise mes craintes mourantes et falsificatrices. Lâcher prise serait-il accepté ou je n'y arrive pas à mes fins ? La fin proscrit un début de trêve, la trêve que la mer elle-même m'a obligé à regarder. Il est si beau le bleu qui découle sans rien prouver. L'expression que tu imites arbore les nuances de coloris. Compares-tu celui à l'agonie turbulente ? C'est si bon d'être, si chaud, si réconfortant de périr sous ton aile. L'envie de remémorer les mots contagieux. Rouvrir les yeux n'a d'importance que lorsqu'on imagine une scène où l'océan serait en paix. Bruissement indolent, aux gouttes qui grommelaient aussi douces que le sifflement provoquait des vagues. Perlé jusqu'à mon front, j'en tiens, entière satisfaction. Le bleu retient le rouge, effleure les délicats coraux pollués d'encre, des segments rouges éclairant un front bleu pâle, si empressé d'ouvrir le bout du poignet, un angle de basculement, vers la porte du ciel. Honnêtement, c'est l'un de mes poèmes préférés, parce qu'il retranscrit fidèlement bien mes impressions autour de l'énergie de l'eau, qui a une fréquence vibratoire très haute. Et l'eau trouble vient à la fois réveiller notre inconscient, nos parts d'ombre, très souvent abandonnées. Et l'océan va être une métaphore de ce côté immergé de l'iceberg, de ce qui nous retient profondément et ce qui fait que ça désancre nos mauvaises énergies. C'est tout pour aujourd'hui, j'espère que ce petit poème vous aura plu. À très bientôt.